Ngicela ukubingelela umhlobo wami nanamuhla ngiyasenhlamba egameni likaKristu Jesu. Ngicela sesibuke kafushane nasi isihloko lesithi yini libangela abantu behluleke ukuthatha sisilo sa-40 days noma-ke bathi nabasiceda bafe. Ngicela kokunika mbalasekhaya ulangikhulula ngifundise khona ukuze kube nesikhathi lesi sinjana la ngizona. Kwekucala lengingakusho nje kungenela 40 days inkonzo ye-fasting yabo bonke bantu, imiselwe bonke bantu ngoba lifu laNkulunkulu labo bonke bantu, ayisiyo nje bantu abasindisiwe kuphela. Usinzisiwe noma usengakamemuke nje ubhekekile kunedikhathi leti takubika ukuthi usile, even inyanga liyasila. So-ke i-40 days fasting ayisiyabo bonke bantu, ayikabitelwa bonke bantu, but ibizelwe bantu thite laba special, ikakhulu labo lababitiwe kuyakoqala i-ministry. Akuyi ngemandla omuntu lakafaka 40 days fasting, but kuya ngalokuthi kunalomthwalo loniketwe wona. Kungako na uya evini laNkulunkulu, there are just few people laba be-able ukuthi bangenele i-40 days fasting. Ngicabanga ukuthi labanye babo uyabakhumbula, Moses wakhona kungenela i-40 days fasting and Elijah wakhona kungenela i-40 days fasting. Lokho ukuthi bamfuda Jesu njengoba na Jesu wakhona kumngenela 40 days fasting. Ayisiyabo bonke bantu. Musa kulimala uma uke wazama 40 days wehluleka. It's because you are not called ukuthi uyoqala maybe iministry. So kungako ufeyila 40 days unikwa abantu lokubekwe umthwalo ekipilweni dabo. Ngicabanga ukuthi sokhanyiselekile ukuthi why ufeyila endleleni. Akuyi ngokuthi bani umbonile akwenda bese sowucabanga kwangathi nawe sowungakhona. And futhi fasting, i-40 days fasting ayikwenda ube ngcono kunalabanye. Sekukuthi kuNkulunkulu uyanyusa yaphuphule emalevels, and nawo akasho ukuthi uNkulunkulu angaphuphula bese uqhomela nabanye because awutenteli wakho imandla. Awutenteli wakho imandla. So-ke ngicela siqhubeke sibuke. Labanengi bayalimala nakufikwa kusigaba sekusila 40 days. Lengakhuthaza mbanasekhaya, hlukanani nekufuna kuthatha i-dry fasting zibekwa nje bhandle. Uzawufeyila and uzawulimala. Musa kuthatha i-dry fasting uqala wena usuka ekudleni bewusha different kinds of food lebekade udla la ngekhathi ngosiyami kunengi lokulangekhathi lebe kukhiqidwa kunalomkhiqido lebe wakhiwa ngilokudla tingo letingakulimata kunenyongo langekha letingo leto tiyababa. So mase uqala nge-dry fasting ukuremova kanjani ke lokulangekhathi because nazehla lezinto lezi zizawufike ziwaqeda
burn. Wakwayibona ngibani wazi inkomo, wakwayibona inyongo yenkomo uma ngabe yehlele esibindini senzenyana, siyavuthwa siyavuthwa. So-ke na uzawenza lobo buhlaba bekungenela spoon 40 days fasting, siza kunqwaba, uzakufa ngoba yonke le nsila lebeyibooster le digestive system yakho, le nto iya lapha emathunjini izawufika washise. That's why umuntu bese kuthiwa so unema-anxiety, so unalisa sifo le, is because kushodelwa yi-knowledge. Athi umbhali bantu bamabhubha ngenxa yokweswela lwati. Musa kusukela i-dry fasting uzawuthatha 40 days. You rather maybe uqale ekuqaleni uzuye lapho day 21, so ungaqhubeka ke lapho ubhekele ngoba kudla kusuke sekukunyukela naso kubo day 21, hayi la kuqaleni utawulimala. Number 3, avoid kusebenzisa emanti njenganya lokusehlobo. Avoid kusebenzisa emanti laphuma empompini, because wena ngithi awusadli ngoba nangabe umuntu adla lokusho ukuthi kudla kuyakhona kwakha ini ufuthumala emtimbeni wakhe, because wena awusadli nawupheqiki kufaka lamanti ke empompi. So lokusho ukuthi wena ke manje ukhoza lokuthi lamanti agcine sekatakhela umzila kulamathumbu akho, ahambe ngenhlanye lamanti, kanti wena umtimba wakho awusakwakhe kushisa, lamathumbu bese ayapataka, ayavala, ayahlala emanti ageleze ecele kangangokuba ungaze uwefe lamanzi na wanatha ukuthi angathi asahamba ehlangothini esayidini lamathumbu, because sekude kushisa lokukhona la mtimbeni wakho awusadli. Wa-avoid emanti lasuka empompini. Angisakhulumi ke ngalaqhamuka efrijini, awuwalokothi utawufa early stage. So always sebenzisa, ngiyawathandela ukuthi sebenzisa hot water or warm water. Angabe ngumotha lo phansi, abe ngumotha lo kuphakaphaka amazinga lakhe lekushisa. Wendelani ngalamanti lashisayo, wentela lokuthi nawunatha lamani kudaba nekudalutheka la ngekhathi kulokukhiqitekile lokungaba poisonous kuwe, kudaba nekukhiciteka kushothi nawufaka lamanti lokula kuyadalutheka, angeke kusashisa ngale ndlela lebe kungashisa ngayo la ngekhathi esiswini. So nalokunatha lamanti ashisako wentela ukuthi lamathumbu angalali, angabhataki, abese lapha la ahleli khona sekakhoza silona. Na ufake emanzi lashisako emathumbu ayakhona kutshenana ukuthi there's coming something leshisako, atilungiselele kucontrola leso simo leso. Short the time na ufake emanzi lashisako, so kuba nomoya lokhona lo bese ulungiselela kucontrola lokushisa kwalamanzi. That way lamathumbu ayahlala lokho kuthi lamathumbu ayavuleka, ayagwabuleka, ayeke lokubhatalala lale phansi. Ngiyo lokukhoza ama-ulcers lampilweni yalabantu labasilamu. Yesu silekelele. Number 4, wasebenzise emanti kakhulu uma uzilile. Wasebenzise emanti kakhulu nangabe kuthiwa uwadojile, akutholakale lokuthi umsebenzisile 3 liters, not below 3 liters. Wasebenzise emanti kakhulu uma uzilile. Atakusita la kuqaleni lokuthi a-adjuste yonke le mfuqumfuqu lebe ikhozwa ngilokudla. Wanathe kangangokube kufanele lokuthi uthi ufika kubo day 14 ube sewende njani, ube sisu sakho sesihlambulukile, sebenzisa kakhulu lashisa sibe sihlambulukile, so uyile toilet, so uye emahlande toilet.
wasebenzise kakhulu emanti. Number 5, wasebenzise emanti loso wafake noma shukela, wafaka nekuliswayanyana lokuncane, njengalesikhathi na uphethwe yisisu, uyawathi mosilawo manti lawo. Wasebenzise lolo hlobo lwemanti, lutakunika emandla, litakunika emandla, phindze likuside nala emamaseleni akho. Ungawatholi amamasela sekavakala ungathi bekunomuntu leka bakawashaya ngesagila. La mamasela akho nje akamukele kahle lesigaba ukuthi manje sengihleli 40 days ngisilile. Ngisilile. Number 6, avoida ukuthi na usilile ulitshale kuthanda kunatha ama-drinks. Wa-avoid nje ama-drinks na usilile, aza kukhinyabeza. Wa-avoid ama-drinks. Kukhona nalolunye hlobo lwemajuice lolufanana nithini i-fusion inale taste anyana yekubaba, itawukwenta nase uyithethe i-fusion bese iyakuhwaya lasiswini, iyakuhwaya, iyakulimala, and then utayiyeka i-fasting singafiki isikhathi. If now decide kusebenzisa emajuice, sebenzisa i-orange juice, noma usebenzise ama-holes. Sometimes ikhona emajuice langathi aduladulile, sometimes angisiyo umuntu lo-used kuwo. Sometimes kuthiwa khona bo-Dalis juice, if nangabe angisho kahle, sebenzisa lihlobo lwemajuice lolo lungeke lukuhwaye lasiswini, lelo lungeke lukuhwaye, noma ke usebenzise ke ema-grape juice, ema-grape juice, ikakhulu maybe usebenzise i-orange brand, i-orange brand, iza khona la izakuhensapha khona. Nawo la ma-grape wawati lokho ukuthi lena iyahwayana esiswini mase uyifakile. Okay, 7, ku-avoid kwehla wenyuka ma uthethe i-40 days fasting. Hlala endaweni yinye, ufunze livi, uthandaze. Umthandazo wakho wasekuseni awube khona, thandaza ekuseni ku between 3 AM kuya ku6, thandaza before abantu banyakatele, thandaza. And nga-9, between 9 to 12 uya ku-12, between 9 uyathandaza from there, and between 12 uya ku-3 uyathandaza lapho, and between 3 uya ku-6 and uyathandaza lapho, and between 6 uya ku-9 PM uyathandaza lapho, and between 9 PM uya ku-12 uyathandaza lapho, and kanjalo sowuphindza ubuyele ekuseni. Uyalifunza livi, funza livi, uthandaze. Sometimes if mawuvathi sokhathele, lala. Kulala kwakho akusiko ukulala lokujwayelekile. That way uzawufika ubone ema-visions khona, because kunohlobo lwabantu lolibona ema-vision because uselulele. Kunohlobo lwabantu lolibona i-vision luhleli nje mloku lesithini, sithi-ke i-trance vision, lokho ukuthi yazi, then ubone i-vision. So-ke hlala ndzawo yinye, musa kwehla wenyuka, unless nangaba fane kukhishwe ngesimo lesithide lesibitako. Lana ma ungenela i-40 days uyadela noma ngabe kungashonwa, unless fane ubanjwe simo sethi sekushone kufamily yakho. But nangabe kusemndenini wakini, fane uthumele abantu bakho labangangena, wena usemthandazweni uyokhuluma naNkulunkulu. Indaba yemthandazo ye-fasting, 40 days fasting, ithi hlala ndawonye. uNkulunkulu uyasikhondola ibeka nani bomake bishop phela nibobabambisa labo mina nginenhlanhla abantu babakethu. uNkulunkulu lo wangibusisa ngaye, uyangihlonipha mangi-40 days. Banenhla bambisana nababe phela make,
bambisana nababe phela make naka 40 days naka 40 days babe utokhuleka la kutawuba letimbo letitawenteka la mndenini wena nine nitawublesseka through babe nitawublesseka through babe uyabambisana phela nababe mase sisemthandazweni phela babe nasasemthandazweni siyatiyekela timfijoli letidlalwa abafana emasondweni tiyema ngoba letimbo tiyakwehlula nangabe ungakasili uyema kule timbo leto hey man Nkosi yami Jesu khuluma siyema kule nto le mangisemthandazweni ngiyekela yonke into yesex Nkosi yami ngiyekela yonke into yephephamzana naye utawubuya ngiyambona after 40 days sengibuye Nkosi yami khuluma mwalo ingcwele ngoba angathi lokusilene bomake bambisanani nabo nakayilapha lo muntu ulandze timbo tale family bambisana naye kule demon bonaka sikhathi esinenge bonaka kuhlala nakulelo kuyikapa nalo uyabhekele waqala wathi ungenela ifasting nango make sewukhona ufake manje mathi yakhe sasasukuma emtimbeni Nkosi yami hey Jesu silekelele manje mina nginenhlanhla Nkosi yami so siyaqhubeka ke number 8 ku-avoid uma ngabe ufastile i-40 days avoida kuthanda kuyowenza i-40 days entabeni ku-avoid i-40 days yakho maybe ayibe sendlini wayakha special ekhaya lokuthi lena indawo yami yekuthandaza ke hlala khona la wathi khona thinana ngiya one room na lapha ku one room ngithandazela abantu lapha ku one room zila ngithandazela ngifastela khona akungeni noma ngangibani sinoma kanjani indlu yami yekuthandaza ngihlala khona angidingi imsibo ngoba udingeka umsibo mawufastile ngihlala khona ngihlala khona kule ndlela noma ke hamba uye esontweni uhlale esontweni avoidani kuyawuhlala etintabeni manizile bo 40 days kani useluswane nasenkosini usengakakhoni nekuhlukanisa imimoya lo ngahle ukhambe naye and ngine reason ukuthi ngithi avoida kuyentabeni lama fasting asentabeni adinga abantu lasebakhulile enkosini labakhona kuhlukanisa utawubuya nendvo leseyingesiyo lapha entabeni utawubuya nendvo letawenta kuthi-ke manje masosithandazela uphiwe kukhahlela umoya litawubuya nendvo ukuthi masothandaza njalo ulitshala phuphutha abantu baphuphuthelani bantu ngoba liselivulankulunkulu siyawubeka tandla kubantu Nkosi yami musa kuyentabeni kana ukwakhule utawubuya wembethe emafufunyana sinesikhule nato letinto siyatati bekuzilelo lapha entabeni babuye abantu bathi babanjwe ngumoya wengcwele kanti babanjwe ngumoya wetithunywa utawuva masesiqala sesenta njani utawuva masesiqala sihlabelela sithi sikunika lonke lidumo uqale esibayeni esibonani esibayeni ngoba esibayeni kulala inkomo yini sekumele siyoyenda esibayeni Nkosi ubuye nomoya umoya wetithunywa musa kuthanda kuyentabeni mawusengakakhule usengakakhone kuyehlukanisa imimoya liyathanda kuyethi intabeni ningathi nitawubuya nemafufunyana etintabeni imimoya iyathanda kuyawuhlala etintabeni isikhonkwane devil athanda kuhlala kusho Nkosi yami uyathanda sathane uhlale etintabeni kubalekele buye kuhamba uyohlala etintabeni ngaphandle naso ukhulile ungaya-ke ngicela ukuthi ungife kahle mase ukhulile Nkosini ngakhuthatha hamba uyentabeni because sowuyakhona kwehlukeni uthi lo moya lona usiwo lo moya lona ngiwo number 9 sebentisa kakhulu litiya mawuqala yenda litiya nakho ulifake ishukela ngicela ungive kahle ke la ngoba uthi abezoyahishela
sebenzisa litiya ulifake shukela, ufake iCremora kakhulu, ulingise kosibali bosibali make kwenteka wabeka inkomishi lena elibisa awubake phela wena wathengisa litiya bayathi laba ke bathengisa litiya kungako lo libisi selifakwa ngabo alusafakwa bosibali nyalo ungamthola imbunye yonke inkomishi anemponkomishi ilungiselelwe abantu abangu-15 so ke faka kakhulu iCremora. Nginesizathu sekuthi ngithi fakeleni le Cremora, siyifakela lokuthi la mathumbu akho ngalesikhathi sekahleli akathole into lengathi isagrisanyana la mathumbu akho. Le Cremora izawasiza ukuthi kuhlale kunemafushana la libondeni la kulolu bonda kule inside part yalama intestines akho. So ngekwenta njalo lokusho ukuthi kude kuhebhana kwalamathumbu akho lokungahle kokubangele ema-answers ke manje akuhlale kunalamafutha lahlala la ngekhathi. Jesu silekelele, Yesu silekelele, usilimete kungadi. Ngifuna kuba inkuzimalwana mina, ngifuna mina ukuthatha i-40 days school. Hayi azathi nakabatshena athi ngathatha i-40 days school, emveni kwaloko hawu sekonakele. Emveni kwe-40 days sowuhambile awubani sowuhambile, kwenti njani kanye uNkulunkulu bantu ubabithela ku-40 days kanti ubabithela kubabulala uhlaba bakhe bungathi. Siyabuya ke manje sengikuthintile lo noma khona lokusele kepha nje sengikuthintile lokubona kukhi lokusilimatako, lokubona kukhi lokusishayako. Naku ke sengiyabuya ke manje, naku ke manje 40 days yami ngiyayiqeda, sengiyakhumula. Ngikhumula kanjani? Musa kuya ngemakhumela ubale kuthi ngosolungahle kulo 40 days besolo kubabona bahla ngapha ngoba uyabona ama 40 days tinto tihamba tibe mthemelele. Mina ngutshena iqiniso, mina kuwe kuhamka inyama ngapha left and right, bantu abambathindwe uma inkosi yami bathindwe uNkulunkulu ngapha nanga inyama ingapheli. Ngi40 days devil ufuna kuthe kulilela, uthe kukhalela devil ukuthi labantu bayahla sana uya 40 days bantu babakho ubathengele kuhla kube bahle kahle bangacomplain ngoba abantu akuhlubuka qiniso bakuhlubula la kule 40 days bathengele kudla kube khona bahle kahle then kude lokuthi aba stress nangabe kudla khona labantu bana kudla bakuthola. So uyakhumula ke number 1 Musa kusukela nje ubese sowubibithela ufaka nje uyabibithela so usukela bokholozi bekwa nje na ukhumula utawusebenzisa tinto letilula like bo yogurt ayisiye bantwana ngosi yami nathi sibajala lento siyayidinga elimnanzi yogurt aniyelo ukudlela ngebantu abadala nithi yogurt yebantwana yogurt yethu sibadala phela mase uba mdala ubesubuyela ubathwana nikwathi lo mangabe nje ekhaya unagogo ufanele na uthenge amaswidi ebantwana bese uthenga nemaswidi agogo. Uyakutshena mina ngoba ndiyati letinto le sebenzisa noma i-Ultramini sebenzisa letinto letawufika tigobise la ngekhathi, hayi tinto leti tawufika tifike tinhlinye lamathumbo sebenzisa tinto letathina utinatha lamathumbo aconnecte mukela tigelete ngoba na ufaka manje lipalishi lizawufika nalifika nakumele kuthina lifike libophele lithumbo sekuphelile ngawe so ufile uyadead. Usebenzise nemahewu sebenzisa emahewu wathenge esitolo kunemabrandi lahlukahlukene, ungayisebenzisi ibrandi letakusonga like emahewu ungayisebenzisi ibrandi letakusonga. Kufanele ukuthi nakwenteke ukufaka kungabi imvu letakusonga. Lokusho ukuthi nje na ukhumula namhla for 24 hours ukhumulile usebenzisa iyogurt Ultramini noma ke emahewu, hayi letinye tinto. Please bazalwane, please
bantu sekuze kwakhulunywa kabi ngekusila kwangathi kusila kunenkinga. Akunankinga kusila akunankinga. Ungasila one day usilile. Kusila kusikusila 40 days. Kusila kungaba half day, kungaba 1 day noma 1 day and night. Kanjalo njalo kuya ngokuthi uNkulunkulu ubeke ini kuwe. Aniyekele futhi nalokuthi nasenisila niluthwe bafundisi Nkosi yami. Uthi sewathi uthi wena usebenzisa i-treatment ithike bese kuthiwa yekelani uNkulunkulu uyali. Musa kuba stubborn and you will die. Unendlela yakho nawe loyisebenzisako nasekune treatment loyisebenzisako. Uba nendlela yakho loyisebenzisako. Ungawasebenzisa emaveji. Now decide nje ukuthi ngithatha banana ekuseni, ngithi emini ngithatha amazambane lamabili lapholile, nzambama nemaqanda lamabili. Musa phela uthi nawakhele isinqumo sakho nawe bese kutholakala emvini kwalo banana bothi ngi2 nemahabhula 2. Kepha wena sekujokala sengu5 hayi so uyasutha Musi la so uphulele isivumelwano sakho naNkulunkulu. Lokhu losuke wakhe naNkulunkulu akube ngipho awuyekeli awuthathe mali awayekele amaphilisi Nkosi yami. Ey Jesu silekelele manje. Nkulunkulu yasi silahlekelwa ihlobo manje ngenxa yebantu labangenayo iknowledge. Number 2, ukhumulile fasting yakho. Day 2 to day 4 sebenzisa indengane. Musa kusebenzisa inqwanqwa because inqwanqwa ilatile. Sebenzisa indengane uyifake lubisi balabalekela thimbo longathi tiyababa. Musa kuyifaka nelemon nemalemon. Sebenzisa lubisi. Day 2 kuya day 4 usebenzisa indengane. Nkosi Jesu abasayathi ke nendengane labantu bana labakhona ke manje. Sebenzisa indengane. Number 3, day 5 so ungaqala ke manje ku day 5 so ungancengancenga irice. So ungayincenga irice letipuli letimbili hayi phela kugcwalisa lo thapha nalo thapha. So ungathatha ibhuni zibe zimbili bese ke sishibo sakho fane maybe kube ifish. Ifish ilula, inyama lelula. Lokho sokuthi because lesisu sakho sisese weak asikalungelwa ukuthi usuka nje ube uyokhaceka inkukhu yasemakhaya, ube ukhaceka ibeef. Utawulimala because le beef la itawufike ihlale khona, itawufike yakhe silonza. Jesu wami, ungasebenzisa ifish noma ke usebenzise inyama yalamthuthu. Inyama yalamthuthu ingcono. Ingcono inyama yalamthuthu. Jesu silekelele. Uhamba kanjalo ke ku fasting. Nase uyikhumulako. Musa kuthi sengidlela onke lamalanga. Kade kwasa ufuna ukubhadala onke lamalanga. Akufanele kube njalo. Sengiyathandaza. Ngiyakholelwa khona lokupholile. Siyabonga baba wethu longcwele. Sibonga Nkosi nasi isifundo babe lo siphe sona, lo sinike sona. Moya waNkulunkulu, onguJehova, yonke le wisdom lena babe ngiphiwe nguwe, nginikwe nguwe uNkulunkulu wami longcwele. Uhambe nami Nkosi i-first 40 days yami 2018 uNkulunkulu. Waphinda Nkosi wabuya nami 2020 uNkulunkulu. Waphinda Nkosi wabuya nami 2022 nanga 2023 ungipha i-40 days fasting. Baba wethu bengcwele wangiphumuta Nkosi nga-2024 nanga 2025. So uphinda Nkosi ungiphile nayi babe ya 2026 uNkulunkulu wami longcwele. Babe ngiyathandaza umlaleli asalalela leshumayelo Nkosi. Ngiyakholelwa babe khona la itangumakha khona, ukhona lapha atawukhayiseleka khona, ukhona lapha atawemphuleleka khona. Babe kungabi nolwadi kusishayile. Angisho Nkosi ukuthi nginolwadi kunalabanye baholi
baba wethu lwengcwele, kepha ngikhuluma lokuyi-wisdom yakho, lodingo longembulele lona baba wethu longcwele. Ngiyakubonga Jehova wethembekile, mbusise kumbanakho ngamunye ngamunye, ngabe khona kwesakahambe 40 days baba wethu longcwele, utathi kukufa lokho babe mside ukungenelele lokho babe kunika egameni